Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Iwe unditsate. Two words. Iwe unditsate. Chichewa chomveka bwino. Nyengo ya Lenti ikutitana kuti tizintsata Ambuye. Ndipo tikantsata Ambuye bwino, dzulo anatiphunzitsa zakusala zakudya. Akuti there and then akupitiliza lero mawu aja ndi pamene mapemphero athu adzayankhidwa. Tikawerenga buku la makamaka kalata ya Yakobe amanena kuti ngakhale mupemphere simuyankhidwa ifa mapempha molakwika. Njira ina yopemphera molakwika ndi imene akutionetsa tsiku la lero mawu oyamba. How ready and willing are we to follow Jesus? Ndikulandireni tu abale ndi alongo pano patiyankhule na Ambuye. Lero ndi loweruka pa 8 March chaka cha 2025 ndipo ndi loweruka lotsatira tsiku la phulusa ndikuti mawa tiyamba mulungu woyamba wa nyengo ino ya Lenti. Mawa toyamba tikupitiriza buku la mneneri Yesaya mutu wa 58 ndi 9 kulekeza 14. Ndiye kuti mdima okuzingani udzasanduka kuwala ngati kwa usana, ngati zimene mmachita mukamapemphera zimakhaladi translated into life. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Stella Manga, administrator patiyankhule na Ambuye kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu athu a Salimo ya lero, Salimo namba 86. Tikuti tiphunzitseni njira zanu inu chauta kuti tiziyenda mchoona. Dzana atatuza kuti tisankhe kutsata Ambuye, lero timulole pamene tikumutsatira kuti atiphunzitse njira zake. Ndipo mawu amumthenga pabwino ndi monga adalembera Luka woyera mutu wa 5 ndi 27 kulekeza 32. Iwe unditsate. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku la mneneri Yesaya. Mukaleka kuzunza anzanu, mukasiya kulozana chala, mukaleka kunena zoyipa za anzanu, mukamadyesa anthu anjala ndi kuthandiza anthu ozunzika, ndiye kuti mdima okuzingani uzasanduka kuwala kwa usana. Sono ndizakusogolerani nthawi zonse ndi kukupasani zabwino. Matupi anu ndizawalimbisa, muzakhala ngati dimba la madzi ambiri, ngati kasupe wa madzi amene saphwa. Anthu anu azamanganso nyumba zimene zakhala mabwinja nthawi yayitali. Azamanganso pa maziko akalekale. Apo muzatchedwa anthu okonza makoma, omanganso nyumba za mabwinja kuti anthu azikhalamo. Chauta akunena kuti muziziyesa kuchita zanu pa Sabata, osagwira ntchito zanu pa siku langa loyera. Siku la Sabatali muzilitcha kuti chinthu chosangalatsa, siku loyera la chauta. Muzilitcha kuti chinthu cholemekezeka. Muzililemekeza pakusayendayenda, poleka kugwira ntchito zanu, ndiponso posakamba nkhani zachabe. Mukatero ndiye kuti muzakondwera mwa ine chauta, ndipo ndizakukwezani ndi kukupambanitsani pa dziko lonse lapansi.
mudzadyerera dziko limene ndidapasa Yakobo kholo lanu. Ine Chauta ndalankhula zimenezi ndi pakamwa panga. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adatuluka naona munthu okhometsa msonkho dzina lake Levi, ali pa ntchito ya mnyumba ya msonkho. Adamuwuza kuti iwe unditsate. Iye adanyamuka nasiya zonse nkumamutsatadi. Tsono Levi adamukozera Yesu phwando lalikulu ku nyumba kwake. Okhometsa msonkho ambirimbiri pamodzi ndi anthu ena anali nawo pa phwandopo. Afarisi pamodzi ndi aphunzitsi awo amalamulo adayamba kuwinya nafunsa ophunzira ake kuti bwanji mukudya ndi kumwa pamodzi ndi okhometsa msonkho ndi anthu ochimwa. Yesu adawayankha kuti anthu amene ali bwino sasing'angayi, koma amene akudwala. Inetu sindinabwere kudzayitana anthu olungama, koma anthu ochimwa kuti atembenuke mtima. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Kodi mukumva kulemedwa mkatikati mwanu? Kodi mukumva kudzitsutsa mkatikati mwanu? Kodi mukumva kudziweruza mkatikati mwanu? Izo tike pambali kuti mwina mukudzimva ndinu eni nzabwino. Koma kapena mukumva kuweruzidwa ndi anthu ena kuti ndinu ochimwa? Mukumva kusalidwa kuti ndinu olephera? Mukumva kunyozedwa? Anayimba nyimbo ina Joseph Nkasa kuti zikanakhala kuti kunyozedwa kwathu kumalanda moyo bwezena fetiri mitembo. Akanakhala kuti zimene mmatinyoza ndi kuti kambira zoyipa zimatipha bwezena fetita kalekale. Koma the point is ngati mukumva kulemedwa, ngati mukuweruzidwa ndi kusalidwa chifukwa cha your moral life, Jesus is saying iwe unditsate. Chifukwa nyengo ino ya Lenti akutikumbutsa kuti iyeyo adabwerera kudzayitana anthu ngati ifeyo, anthu ochimwa, anthu olephera, anthu amene timatengedwa kuti tili ndi machimo awo, tili ndi machimo awo, tili ndi machimo awo. Zimandimvetsa chisoni. Yes, tikuyenera tizidzidzula tchimo. Koma no, which one weighs more? Chifundo ndi chikondi cha Mulungu komanso kuchimwa kwathu. Ife alaliki sindili pano kuti tiphunzitsane kulalika kapena tioneke okhoza kapena olephera. It's high time let us preach the mercy and love of God. Anthu sadzatembenuka mtima chifukwa choti aopsezedwa. Mulungu wathu ndi waufulu nchifukwa chake Mose chama zoti sankhani imfa kapena moyo. The choice is yours. Mulungu sadzatikakamiza kuti ufune usafune uzindimvera. Ayi, amatipatsa ufulu. Musankha kundimvera kapena ayi. Koma ano chilichonse chimene tisankhe chine ndizotsatira zake. So my point is, let us emphasize more the love of God, the care of God. Anthu atembenuke mtima chifukwa choti akumva kuti Mulungu akuwakodola, akumva kuti Mulungu akuwayitana, akumva kuti Mulungu amawakonda, akumva kuti Mulungu afuna awayeretse ndi kuwapatsa kuyamba kwatsopano. Tisalalike kuti chali chimuno muli mafiti, muli mahule, muli azigololo, inde chimo tidane nalo, komano nkhani sakhale every day talking about the sins of others. Remember, the more we point at others, the more we point at ourselves. The issue here is Ambuye Yesu lero nkuitanidwa kwa Levi akutikumbutsa kuti the Lenten season is all about a radical decision to follow him. Ambiri mwina tidamva kuitana kwa Ambuye, ambiri Mulungu akutitana, koma siti kupanga that radical decision, that kind of metanoia, U-turn. Kuti munthu ndinali kupita ku Damasiko, kenaka ndangotembenuka ndipite kwa Hananiya akandichotse khungu langa ndi kundibatiza. Ambiri we procrastinate, ndirapabe. Akuti Levi atangomva kuti iwe unditsate, two words. Sana fuse kuti ndikutsateni kuti ndizikatani, tikapi ayi. Ambiri we are procrastinating too much. Ena munyengo ino ndithu ya Lenti. Lero ndi tsiku la number 4. Mukaona kuti tinakonza kuti tilapa. Tsiku la Phulusa anapita, tsiku lotsatira Phulusa anapita, lero ndiloweruka. Nkufika kuti tsiku la lero la 4 ndi utatsa ndi masiku 36 mlentimo. Sitidalandire ngakhale sakramenti la kulapa. Komatu malamulo a Eklesia amatsindika ndi udzalandira sakramenti la kulapa chaka chilichonse. Makamaka munthu awinoyi. Ayi, ambiri sitikufuna kumtsata Ambuye.
ndekuti mkatikati mwake Levi anadzifufuza kuti ndayima potani, anadzimva amamva kulemedwa. Mwina tsiku ili pamene anthu onse amaona Levi ngati okhometsa msonkho, amaona Levi ngati munthu wobera anthu, mwa iyeyo munali that kind of longing. Tizipemphererana kuti that kind of longing chimene chili mwa ife wina aliyense. Remember tinayamba sabata ino ndi lolemba la 8 pachaka pamene tinaona nkhani ya mnyamata wachuma, ndeti manena kuti anali pali wamba lofunafuna china chake chimene chimpatse mtendere. In all of us there is that longing. Tsoka ndonena kuti timapanga substitutes. Ndeti manchotsa mulungu ndikuikapo milungu yathu. Ena mmalo momakhala ndi longing ndi njala. Ija amanena pa Salimo namba 42 kuti mzimu wanga uli ndi njala mpaka kufuna kukomoka. Ena njala yake yofuna kukomokera, timafuna kukomokera mwina mowa. Kungomva kuti kuli waudzu, sitinafunse kuti kapena mowa wanji, tili gokonko. Njala yofuna kukomoka pa zinthu zofuna kuchita nazo manyazi. Ena tufuna tikhala akatakwe pa zinthu moti tidapatsidwa mayina munthu wamkulu katundu madzi koma pa zinthu zofunika kuti tizichita nazo manyazi. Levi amamva that kulemedwa, Levi amamva that kutopa, Levi amamva that lack of something in him. Finally he said, I'll follow Jesus. No wonder uyu amene anabwerera anthu ofoka ndi ochimwa atanena kuti iwo nditsate sanafunse mafunso. Mulungu akaitana abale tisamachedwe ndimanena mobwereza ngakhale kumapeto zimakhala ngati kuopseza. Mulungu every day is calling us. Nde pali nyimbo imene timayimba Katolika imene sondaiona kuti yatchuka kwambiri kunjaku adangoyitembenuza. Ukatolika timati mwanditana koyamba ndamva, mwanditana kachiwiri ndamva, mwanditana kachitatu ndamvomera ndikubwera. Kuti Mulungu amati akamaitana mwabwino muja timakana koma akadzaitana kachitatu nde tidzavomera kumuvomera kwake tili mbokosi. Ndena kumayimba lipenga loyamba sindinamve, lipenga lachiwiri sindinamve, lipenga lachitatu sindina ine taya moyo wanga. Tisafike potaya moyo wathu. Jesus sang through Levi today, follow me, follow me, follow me. Follow me to forgiveness, follow me to sharing, follow me to charity, follow me to care for the environment, follow me to care for the little ones without voices. Where are we following and whom are we following? Chachitatu tikuona kuti Levi pamene amavomera kuti inde ndikutsatana mbuye nkuyamba kumutsata, it was an act of faith, just like fasting is an act of faith. During the Lenten season, the most important thing is to have faith. Kuti zonse zitheke, kuti nditenge chovala changa chabwino ndikumpatsa wina, ndidziwe kuti mukhale faith mwa ine. As long as sindikulola kuti chikhulupiriro changa chizikula, ndizingoona phindu pa china chilichonse. Ndidakamba kunena kuti munthu amene sakumulola Mulungu kuti akunze chikhulupiriro chake, chilichonse mukagwira lero muziona kuti nchaphindu. Mukagwira sapato imuziona kuti ndikamachitsira ndija. Mukagwira suti mukana kuti iyo kufunika kukavala ku Chinkhoswe. Mukagwira mbalezo mukana kuti mbalezo kukabwera alendo ako, mbalezo kukabwera afather. So in the end you find that you have nothing to share. Koma because of the act of faith, you remember Abraham through faith atamuza kuti uchoke dziko la kwanu upite ku dziko limene sukulidziwa. Ananena kuti chabwino Ambuye. Chifukwa cha chikhulupiriro cha iye amene akutitana anayambapo ulendo ndipo anakafika. Through faith we can fast. Through faith we can give. Through faith we can pray. Through faith we can forgive. Osati kuti tusangalatsidwa nzimene achita, koma tikudziwa kuti pakukhululukira ena ndi pamene ife timakhululukidwa, ndi pamene ife timamasulidwa. So, Levi's response, it was an act of faith, just like the Lenten season is calling us to grow in faith. Ndipo chachinayi, Levi atanena kuti unditsate. It was not just an outward expression. Atamba kumutsata Ambuye, mukuona kuti ngakhale mtima wake, munthu amene anali kudzikundikira chuma, paliponse amangofuna apeze phindu, wasintha ngakhale mtima wake to the extent kuti akuitana anthu ena, bwerani, tiyeni tikati. Ngakhale ena adapezerapo mwayi omuonera Ambuye, mwina transformation yawo idachitikanso pomwepo. Tikanena kuti tayamba kumtsata Ambuye, tisamangokhala zoona kuti timapita chechi, timanyamula Baibulo, ino ansembe timavala kolala paliponse, ndavala suti ya unsembe, anthu nkumati bambo awo. Even inside, kulephera kuli hapo, pasikhala an expression yoonetsa kuti munthu uyu umboni ndi uonena kuti akusintha. You remember, nkhani yomwe ija ya Davide ndi Saulo. Davide nthawi imene anafuna kumbaya, koma sanafune kunchita chipongwe Saulo, akuti anangotengapo mtsuko umene amamwera madzi ndi mkondo,
ndikudula kukachidutswa kankanjo wake ndokamuza kuti umboni ndi uwu. He brought evidence of his love, of his forgiveness towards him. What is it that you and I, we can do like Levi to show the world, not out of show, koma kuti umboni pamaso pa Ambuye nena kuti I'm a changed person. Levi anaitana anzake, tiyeni Mesiya ali kuno, tiyeni okhululuka uja, tiyeni anati ndimutsate, tiyeni ndankozera phwando. Kutheka inu ndine Chikhristu chathu sichichokera mkatikati mwathu. Nchifukwa yake timamana Mulungu zake, nchifukwa yake tikulephera kukhululukira ena, ngakhale ana athu, ngakhale makolo athu, ngakhale ansembe anzathu, ngakhale akanda bishop athu. Chifukwa chonena kuti tidavomera ndi pakamwa, mtima tikukana kuntsata Ambuye. Tipempherane tsiku la lero chifukwa Ambuye Yesu mawu oyamba kudzera mwa mneneri Yesaya akunena kuti mukaleka kuzunza anzanu, mukasiya kulozana chala, mukaleka kunena zoyipa anzanu, mukamadyetsa anthu anjala ndi kuthandiza anthu ozunzika, ndiye kuti mtima okuzingani udzasanduka kuwala ngati kwa usana. Tsono ine ndidzayankha mapemphero anu kumapeto ndangoyika mu context kunena kuti reward yakuyenda ndi Ambuye, reward yonena kuti ndizikutsatani, izoonekera the way we live with others. Anthu adabwe kuti iye uja kumutu kwanu osayankha, akakufunsana achitire umboni ndi ena kuti ali mulenti mdala. Ineyo anthu akandipempha, anthu adabwe kuti nthawi zonse ndimapatsa 100 kwacha. Lero adabwe kuti mkulu amene uja kanga ndiwamba wapatsa 2000. Mwinanso munthu kumakana kuti sandipepetula. Anthu amuze iyayi ali mulenti amene uja. Ndikatero ndi pamene Mulungu ayankhe mapemphero ake. Sikuti amayankha chifukwa kuti tapereka zambiri ngati ziphuphu, koma amayankha chifukwa chonena tsopano mtima wathu tikupatsanitsa ndi mtima wake. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.